Kumríksudung Mising régam ngok Mahatma Doley YouTube channel sopé, kumríksudung appíngém silok ngok amíng video sopé. Odokké Mising régam ako noluk kolopé notun eta khobor ko bomabil gítakkung. Khobor dé okkon émyémílo airupé anísupénam doyingé, ngoluk Mising homaj so édémpin ghotonangé airupé ghotila dung. Okkon émyémílo, siyum suruto nolu tatdé rupé, buarinang dukbonam, buarinang amil gínam, édémpin case ém to nolu appíngé tatpílai rupé. Kintu édémípé, Pub Dhakuakhana Bandana Dolung émkodok Biswajit Pegu émnam dé, Damayanti Pegu dém. Damayanti Pegu dé asolote, buluk dolung do amil gídung, bík milbo dé, Damayanti dok milbo dé, Biswajit Pegu dok logodé lo, bojar khomar émsin momon daga émda, bík Jonsuram ajon ngai émda, odok néng dém. Orthat Biswajit Pegu bí, bík Jonsuram ajon dok né dém, Damayanti Pegu mé, konnum ké yumé do dukboka émna ngolu khobor ém padung. Airupé anísupénam doyingé, airupé médírpénam doyingé, odokké supak ét khobor dém pala, érang tani bík néng tani aipé kostola médírla kabla dung. Odokké Mising régam Biswajit Pegu ké, sé kabengnam sé bík né dé, bíkké ommangé annyi ko dungai, omé akola ao ako. Odokké, Biswajit Pegu bula bík né dé attar níla dungai émda. Odokké né dém attar dém nípotoka émgelam. Odokké Biswajit Pegu bí apin ko dopong kako pé émna gíang yengkulam. Odok gíngké bí kumra dok Godrej sabi dém langgelam bí, Godrej sara dok duné poisang kíré dém, bík documents kíré dém bomna gípagla. Odokké bík ao dém sin 120 toka ko, biscuit ko donalang émna luyelam. Odokké né dém poisa apir pirni ko mébigelam bí, Damayanti Pegu mé dukbola gíkang émna ngolu khobor ém padung. Airupé médírpénam doyingé, odokké airupé anísupénam doyingé, odokké sémpin ghotonangé airupé ghotila dung. Gotike loi sémpin ghotonang kíré dém ngoluk Mising homaje buliye nohoi, appíngké homaj lokké sémpin ghotonang kíré dém lapakpé lagiye, sémpin sobab soritro ager kíré sém ngolu lapakpé lagiye. Ko Mising régam, Biswajit Pegu ké néngé ommangé supak airupé médírla, kabla rila dung. Odokké bulu supak ludak je milbo dém sat Biswajit Pegu mé nolu okole kabek dagom sin kangkanopé, mosila lébi polang, odokké sé binam number sopé nolu phone gelam jonai bilangka émna bulu appíng kolopé kumníkla ludung. Odokké jiman pare sé video sém nolu share toka jate jen, Biswajit Pegu bí sin sé video sém kanggelam bík érang tani, bík ao ommang kíré dém méngkusulangkula ukum sopé gíala dokupé, nolu hé video sém share toka. Odokké Mising régam siroko lupénam dém sidokolok masobom nam édubong. Odokké sémpin information panam légapé ngok channel sém subscribe lamotok. Odokké keratok duné bell icon click lamotok. Mising régam, írroi.